A Claire, sulla le rion muid faoin factus walk for water an féidir leat cuairtí sa thuirt de éisteoirí raidió an lifa faoi Aidlink. Cé sibh agus céinsáis oibre dhéanaan sibh le thug. Díaghaid Darren. Is muid na Aidlink agriacht cúnamh na bhríaltasach an bheog. Tá muid bunathe I Gros Harold I Maileáil Clia agus ibrion I Harnáil an cúnamh Har Lár. Is ar gúis a bheith an chun fios a chur héal na níní atá ina gcónaí I Bochtaineacht sna ceantar ina nibrimid I Ghana, Uganda agus Ghana. Credimid go bhfuil cófortaíocht an principal is tábhachtaí I Forbert Downda. Is de réir sin an obair a dhéanamid tá sé sin leis ar ggófortatha agriachtaí agsúla cé a dhéanaan obair an tábhachtach lena phobal. Agus tugan Aidlink taurú lo ina agad agus ólas uan. Ar chlár ag díarú riachtanas bonúisicha, isca agus sláinteacht, san céadúir, agus idicus, sláinte agus slándal bia. Is slándal bia gníomh a glacú chuna bheith cinse go méid golóir bí eile fáil de gachtainna fa níhamháin an seachtain seo. Ach fa na seachtainna is na blianta seo thugann fiú mátá tromach sa ceantar. Na chlóracha go léir seo atá ceangalta le chéile mar mátá duine ocrasach nó tinnis mar dul siad isce salach ní bheith sé nó si an an obair dhéanamh nó á elam ar scoil. Sin cinn ag bhíos brathnú ever sí vigilín agus camera go bhfuil obair an leathan a dhéanamh cuibh agus níl an táim goin dúras seach go mór ngach arnal sin a caiim mé rá go bhfuil sim go me gúpla gnéad an obair dhéanaan sibh ach go háirthe mar ceapan go bhfuil aspa mór fócus orthú in éan rénos. Is é sin a gobar le cholíní ar dús. Tá is a gom go bhfuil lán agriachtaí cúnamh neamhrialtasach a géirí fócus mór a bheith ar cholíní óga dúirthe me forbathe ar fud an dain ach tá sibh sin mar ceann duna céad agriachtaí in éan le béim mór a thuirt orthú go hiifigil nach bhfuil? Well, mar a dúirt mé is ar gúis I generálta chun fiásta chur ar héal na daoine I ddíortha I méal forbartha. Ach an íarna ancient ní bé forbartha ar siúil in éá taran down gan ceannas inscanna. De bhrí sin is ceartan na man cean den ar príomh chotíochtaí. Mar hampla cean den ar ggófortatha the Girl Child Network I Ghana. Fiachtas siad ar son ceartan na cholíní ar éidicus. I gcuine circumcision ar cholíní. Agus chuann siad leithris ar fáil atá arúnach go cholíní. Chun cabhrú lo fannach sa scoil mar déagóirí. Inúna de bheith pósta, nóir bhíonn siad fós an óga beidir dóhéag núna díis. Freisin tá clubanna Rights of the Child ar siúil in an scoilna inis buíochas le the Girl Child Network. Agus tá sé léirethe go bhfuil níos mó cholíní ann agus bucalaí freisin in an iad féin na cosint I gcuine miúsáid, fósalání, circumcision, agus go bhfuil tuiscint níos fearr acu faoin tábhacht a bhhain le hidicus agus na bhrána a bheith acu nóir críochníonn siad sa scoil. Ok, sin go héintach. Obair eile poid an caint fé dúras teach ar a dhéanaan sibh atá anna tábhachta ná obair láinteachta nó Sanitation. Is fáib ómhór í nach Fáin 2000 leanaí bás gach lá thar an domhan ó galar ó cúiseas ba isce gláán agus sláinteacht tásteach. Ibrion Aidlink go háirithe I bobal tuatha chun isce gláán áisina leithris agus idicus sláintachas a chur ar fáil le haid gach duine san áit. Na tuairthaí tá siad an tábhachtach de levéil sláinte, tinrú scoile agus targúlacht a bhéadú I meas na níní go léir. Tá is cá go bhfuil fáiban an le aspa isce roiint áitina ar an dain a dúirthe me forbathe. Ach tá si beagání do creide dar lom níos mó a ríis eile. Tá sé níl leithras ag 2.5 billiún duine ar dain agus tá si sin do creide dar lom
lasúil bé bhhaid níos mó béim a chutha ar seo go hidirnáisiúnta leis na spucan na damna nua a bheith a gcuin an bblin se hiún sé sin na spucan nua damna atá ag teachtanáis na spucan na forbathe nó muilíise nó MDGs. Ok, Claire, sin go héintach is ionach bhfuil é in sin go bhfuil si bh gobar ar sláinteachta is bhfuil an táhacha é. Tá si bh gobar ag tá siú déanamh obair an a lehan in sa trí tíir an airbíonn sibh so fair play. Sunar imíonn tú an leir inniu. An féideacht in sin dún faoin bhachtas walk for water atá ar siúil ar an sathar seo le a thó. Thuairm féin fé isca or aspa isca agus sláinteacht ina 5 damda agus mar sin tá sé an tábhachtach go méid daoine an éireann agus i ngachtair eile ag fálam faoin 5 agus bheith ag caint faoi. A caint faoi sa scoil, sa bhaile agus go háirithe leis na polatóirí éireannach cé a ibrions na Institute Idirnáisiúnta cosúil leis an Aontas Eorpach. Mar is iad a bhfuil cóbhachtach chun ahrú sáisteach a dhéanamh. So de bhrí sin sé feachtas damda ná walk for water. Faoi na rudí mar seo, faoi sláinte agus sláinteacht, le fócus mór ar isca agus leithris. So tríd an seachtain se thugan, thar an down, bé 300,000 duine ag glacu páirt i siúlóid dlú fortaíachta. Leis na daoine na tíortha i méal forpátha, cé a súlinn achar fada gach lá chun isca a bailú. In éireann, bé daltaí ó scoileanna thar an tíre ag siúil ar feadh 6 km agus ag iompar bucéad isca chun tacaíochta haspáint dá bíorí in Afric cé a dhéanann thuiris mar sin gach lá. Bhí mé an muist amáidin aniu leis na daltaí i drád a grammar school ag leabhar ló faoin seachtas mar bé siad ag a glacu páirt an seachta de thugan. Freisin bé na colíní ó Loreto St. Stephen's Green, Loreto Beauforty Rathfarnham, Loreto Drawkey, agus Sion Hill Blackrock ag glacu fort, agus colíní agus bucalaí freisin ó Fearhouse Community College, agus tásúlagum go méid níos mó scoil in na pártach freisin. Tá níos mó ólas faoi ar Steve Grayson sé www.aidlink.ie. Sin go héintach Claire Gormí agus asach teachtar an ghlár chun sin dún faoi sin agus obair atá dhéanamh go faoi láir. Tá gom bhfuil si bh gobar le ggóil an agdiaach ggóil an teachtain seo nach bhfuil ag bailú agad ar an sráid na freisin. Tá Go Aidlink St. Patrick's Day badge campaign ar siúil I Maiile Clia agus sna siúpi thar an tíre. So Nor bhí mé an mu an sin ar fam alón thunig mé iad ar na sráid sa príomhcar agus ceannig mé ceann. Ok, Claire, sin go héintach. Tásúlagum gur cheanní tú cean. Cínte ceannig mé ceann.